Khub ej nrau kiag. Yog li ntawd yog nej caij lub qhov rooj tom ntej na cov phooj cov ywg na, yog li ntawd nej cov nyob rau hauv nej na yog, saib yuav nrau li cas peb saib. Tus dub no phooj ywg Paj Npliam Thoj tus yug Tuam Looj tuaj sab Xeev Khuam tuaj yom. Tus daj kub ntev no yog phooj ywg Vib Yaj tus tuaj sab Npauj Kiaub tuaj na. Yog li ntawd cov kwv tij phooj ywg yom, saib seb yuav nrau li cas rau peb saib ne tsoom kwv tij phooj ywg na. Phooj ywg Vib Yaj tus no yog tus nyuj Vam Yaj Muas thaum nyob sab Tib pam thawj xwb na. Nyob twg, nyob twg, nyob twg, thaij xwb. Saib seb nrau cas ntxiv na. Tag kiag tus no, ntawd yog. Tawv tiag tiag na. Tawv tiag tiag na. Yog deb deb xwb, peb yog deb xwb. Cov uas thaij duab na nej txav tawm sab ntawd mas, yog cov nej tsis mloog lus li thiab, nej txav tawm deb zog na. Nyob twg peb thaij peb tus xwb, peb thaij peb tus xwb ces peb thaij me no xwb, peb nyob deb deb xwb. Tab sis peb thaij peb tus nyob no, nyob no thiab thaij lawv zoo. Saib seb nrau cas ntxiv lawm. Yeej yog txaus ntshai kawg nkaus li ntag, khub nyuj no nrau. Kam mab kas hauj lwm lawm no. Cia seb kam mab kas puas thaiv los li cas ntxiv rau peb saib ntxiv yom. Ua ib kub nplees pes plaws xwb thiab ntag. Yog muab nrau kiag mus teem phab ntsa tid thiab. Ub, sim lawm. Nyob deb deb. Seb seb yuav nrau cas txuas ntxiv na. Siab txias txias, siab txias txias. Ces na. Cas no yog nej nab thib os. Txav kom deb na. Nej cov tsis muaj nab thib nej yuav tsum txav tawm, yog nej tsis txav tawm ib pliag peb yuav kom cov nab thib ntawm tawm li tawm yom. Yog li ntawd khub nyuj no ces los ib qhov zoo lawm yom. Yog li ntawd sawv daws soj qab saib tus seb tus twg yog tus yus tog thiab ces ib nyuag xia zog los thov zam txim ntau ntau peb saib lom zem xwb yom. Saib na, ua tsis ntes lawm. Tuam Looj, lawv yeej tsis pub mus ze na. Tsis nrau na, txiav txim Tuam Looj Yeej na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Tsis ua li cas, lwm niaj lwm zaus mam nrau dua, kev lom zem xwb. Lwm zaus mam nrau dua na, zoo siab ua tsaug ob tug tswv nyuj kawg nkaus li. Tus no yeej nres tsis tshua tau lub zog thiab, yog li thiaj nrau li no los tsis ua cas, lwm niaj lwm zaus mam nrau dua peb saib. Phooj ywg Vib tus no los yeej tseg tau ntev kawg nkaus no tsis tau nrau thiab. Zoo siab tsis ua cas, lwm zaus mam nrau dua na.